temsil ediyorlar. Düşündük inceden ince, evet güçlü bir irade, güçlü bir nefes. Evet, evet, biz de varız bin kere evet. Gerek orta refüj, gerek park çalışmaları, gerekse iki kapalı semt pazarı ve gençlerimiz için bilim merkezi. Bugün Sayın Bakanımızla ve milletvekillerimizle beraber burada Viranşehir'de sizlerle beraber olmaktan dolayı biz de çok mutluyuz ve yıllık hayali değişiyor, gerçekleşiyor. Biz 150 yıllık hayalimizi şimdi gerçekleştiriyoruz. Görüyorsunuz, gerek içeride ve gerek dışarıda bütün emperyalist güçler el birliği etmişler. Türkiye'yi yıkmaya çalışıyorlar, bölmeye çalışıyorlar, gelişmesini durdurmaya çalışıyorlar. Ama inanıyorum ki sizler ve Türkiye'nin bütün insanları, ülkesini seven, birliğini düşünen, ülkesinin için her türlü fedakarlık yapan insanlar bunlara siz vereceğiniz desteklerle dur diyeceksiniz. Benim güzel hemşehrilerim, Sayın Bakanım sizlere çok güzel bir şekilde referandum sürecini anlatacak. Ama bu referandumla biz bir rejim değişikliği değil, sistem değişikliğini gerçekleştireceğiz. Çift başlıktan tek başlığa geçilecektir. Başbakanlık hükümet sisteminden Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçilecek. Biz sadece Başbakanın mevcut olan yetkilerini Sayın Cumhurbaşkanlığına veriyoruz. Bununla asıl hedefimiz ülkede siyasal istikrarı sağlamaktır. Çünkü bir ülkede siyasal istikrar olursa ekonomik istikrar da olur. Ekonomik istikrar, ekonomik büyümeyi, ekonomik büyüme, ekonomik... Çok değerli milletvekili arkadaşlarım, Sayın Valim, belediye başkanlarımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız, AK Parti'mizin çok değerli il başkanı, Viranşehir'i özlemiştik. Çok şükür bu vesileyle sizlerle bir araya gelmiş olduk. Ben Şanlıurfa'ya geldiğim zaman bütün ilçeleri gezdim. Birçok köye gittim. Az önce burada arkadaşlarla köylerdeki ziyaretlerimizde konuştuklarımızı bize hatırlattılar. Birçok köye gittim. Şehir içinde birçok esnaf kardeşimizi ziyaret ettim. Viranşehir'in büyük bir ilçe. 250 bine dayanmış olan bir nüfusu var. Ama Viranşehir'in bin bir türlü sıkıntısının olduğunu 5 yıl önceki ziyaretimde bizzat görmüş idim. Dedik, bunun böyle olması Viranşehirli'ye de, Şanlıurfalı'ya da, biz siyasetçilere de yakışmıyor düşüncesiyle burada milletvekili yüksek okulunu yaptık. 4 yıl. Şu anda faaliyette tam. Güzel bir okul, yüksek okul yapıldı. Viranşehir'imize hükümet konağını yaptık. Hakikaten en modern bir hükümet konağı Viranşehir'de hizmete girdi. Adliye Sarayı yaptık Viranşehir'e, o da hizmete girdi. DSİ Şube Müdürlüğü'nü kurduk, yaptık, o da hizmetine devam ediyor. Emniyet Hizmet Binası sağlıklı değildi, güzel bir emniyet binası
Viranşehir'imize lojmanlarıyla beraber kazandırıldı. Viranşehir 1 ve 2 kısım sulama projelerinin son aşamasına gelmiş bulunuyoruz. Oradaki sulamayla ilgili sıkıntıyı vatandaşlarımıza yaşatmayacağız. Yok efendim, işte belli kesim su alacak, belli kesim alamayacak ayrımını yapmayacağız. Hızlı bir şekilde 1 ve 2'nin bütün vatandaşlarımıza hizmet sunması noktasında bu projeyi devreye koyacağız. 1100 adet toplu konut projesi yapıldı ve toplu konutta Viranşehir rekor kırdı. 45 tane okul yaptık. 45 okul belki de birçok vilayette yapılmayan okullardı. Ama Viranşehir'imize 45 tane okulu bu dönem içerisinde devreye koyduk. Nohut Göleti, Çırçık Deresi'nin ıslahı gibi hizmetlerin yanında küçük sanayi bölgesinin arsasının sanayicilerimize devri, ama bekliyoruz şimdi bir an önce bitmesini. Küçük sanayi ile ilgili dernek başkanımız burada mı? Küçük sanayiden sorumlu arkadaşlar yok mu? Yok. Bakınız, orada 450 tane iş yeri var. Bu iş yeri Viranşehir için son derece önemli. Bunun bir an önce bitmesi konusunda bizim yapmamız gerekeni biz yapmaya hazırız, yaptık. Varsa bizim yapacağımız bir şey yapalım. Ama ilgili sorumlular da bir an önce o güzel sitenin gerekenler var. Daha da yapılması gerekenler var. Bunları sizler hak ediyorsunuz. Bizim de görevimiz bu hizmetleri sizlere hızlı bir şekilde ulaştırmak kardeşlerim. Bundan sonra hizmetleri daha da hızlandıracağız. Neden? Sizler bize göre yanlış yaptınız. Ben geldim bu meydanlarda konuştum. Sizlere söyledim. Yapmayın dedim, bakınız. Bizimle aranıza bir mesafe koymayın. Beraber çalışalım. Kardeşçe kol kola Viranşehir'i ayağa kaldıralım. Viranşehir birçok vilayetten büyük bir ilçe. Buranın çok hızlı hizmet alması gerekiyor. Aksatmayın dedik. Maalesef araya yerel belediyeyi koydunuz. Saygı duyuyoruz. Vatandaş bir şeyi tercih etmişse bizim AK Parti kadroları olarak buna karşı çıkmamız diye bir şey söz konusu değil. Ama adamların hizmette gözü yok ki. Adamların gözü bomba patlatmakta. Geldim gördüm, içim dondu, içimden çıkmıyor daha. Apartmanların arasında bu bombayı patlatacaksınız. İçeride bebe mi ölüyor? Adam mı ölüyor? Yaşlı mı ölüyor? Kadın mı ölüyor? Suçlu mu? Suçsuz mu? Yani hiçbir ayrım yapmaksızın onlarca apartman ortasında devasa bir tonlarca bombayı patlatacaksınız. Kim için patlatıyorsunuz? Kürt için mi? Türk için mi? Ne için patlatıyorsunuz ya? Ne adına patlatıyorsunuz ya? İnsanlıksa insanlık, hak dendi, hak. Buyurun dedik. Her şey serbest. Kardeşiz biz. Herkese kucağımızı açtık. Devlet olarak kucağımızı açtık mı, açmadık mı Viranşehir'de? Buyurun dedik. Barış, huzur, ne gerekiyorsa biz varız devlet olarak. Her şey, kapılar açıldı. Huzur, 1-2 yıl huzurlu ortam devam etti. Biz huzur diye beklerken adamlar yerin altına bomba yerleştiriyorlar. Caddelere bomba yerleştiriyorlar. Milletin bodrumuna bombalar yerleştirmekte, kanalizasyonlara bombalar yerleştirmekle meşgullermiş. Netice ne oldu? Yüzlerce insanın 10 milyarlarca liranın maliyeti, şu anda belki de Güneydoğu'da tahrip edilen o ilçeler var ya, o ilçeler için 15 katrilyon liralık devlet yatırım yapıyor. Yazık değil mi ya? Burada başka türlü sanayi bölgelerinin oluşumu, Viranşehirli kardeşlerimizin iş bulması için, aş bulması için bu yatırımları yapmamız gerekirken siz bu şehirleri ne adına bombaladınız ya? Ne adına dinamitlediniz? Kimin için? Kime faydası var? Viranşehir'e faydası var mı? Yok. Diyarbakır'da var mı? Yok. Bölgeye var mı? Yok. Ne adına yapıyorsunuz? Siz kimin piyonusunuz? Kimin? Kimin piyonusunuz? Biz biliyoruz Hollanda bize düşmanlık yapıyor. Biz biliyoruz Avrupa bize düşmanlık yapıyor. Biz biliyoruz düşmanlarımızı. Siz bu millete mi hizmet ediyorsunuz? Yoksa o düşmanlık besleyenlerin piyonu musunuz?
Artık bunu net söylüyorum. Devletin kararlılığı çok net. Dönüşü mümkün değil. Herkes hesabını kitabını buna göre yapsın. Çok net. Siz de vatandaş olarak nerede bir mikrop varsa, nerede bu ülkenin bayrağına, birliğine, kardeşliğine bir düşman varsa onu ihbar etmek, onu da teşhir etmek yalnız güvenlik güçlerin, yalnız siyasilerin, yalnız belediyelerin, meclis üyelerinin, sorumluların değil, bütün vatandaşların görevidir. Hepiniz bu görevi yerine getireceksiniz. Şer odaklarını içimizde barındırmamamız gerekiyor. Hizmetlerin iki misli olması için, huzurumuzun daha gelişmesi için, kalkınmamızın daha iyi noktalara gelmesi için bu şer odaklarını buradan çıkarmak durumundayız. Çünkü huzur için ne gerekiyorsa devlet yapıyor ve yapacak. Burada belediyeler var. Ya gelin oturalım konuşalım, ne hizmet yapacağız? Böyle bir dertleri yok. Daha nasıl para yetiştirecekler? Belediyedeki ihaleden aldıkları parayı, vatandaştan aldıkları haracı nasıl dağa ulaştıracaklar? Bunun hesabını yaptılar, bunun kitabını yaptılar. Oysa oturup farklı parti olabilirsiniz. Oturup beraber Viranşehir'in sorunlarını konuşsaydık ne hizmetler yapardı, ne hizmetler. Şimdi çevre yolu mu kalırdı? Çoktan biterdi. Ama ne Suruç'ta, ne burada böyle bir dert yok. Dert başkaydı. Onun için geldi şimdi kayyum. Mevcut sıkıntıları gidermek için hiçbir endişeniz olmasın. Bu dayanışma içerisinde belediye düşen hizmetleri Büyükşehir'le beraber Viranşehir Belediyesi, hükümet olarak bizler milletvekili arkadaşlar olarak ne gerekiyorsa bütün yatırımları buraya getireceğiz ve Viranşehir'e yeni 4 katrilyonlar, yeni 3 katrilyonlar gelerek buradaki ne yapmış bu millete ya? Milletin derdiyle dertlenen, milletin derdiyle uykusunu kaçıran, millete yatırım için olmadık gece gündüz imkanları millete seferber eden bir lider, yıllar sonra bu millet tarafından elde edilmiş olan bir liderle ilgili